Candy. Weh yuh friend mi so fah? A wah? Di eye see yuh from weh day and di eye just a study yuh, how yuh upgrade, yuh see mi? A yuh mi like inna di area. 'Cause mi and yuh deh pon di same level. Yuh move from board house, yuh build a concrete house. Mi have a concrete house. Mi and yuh nuh deh pon di same level at all. Mi and yuh could never deh pon di same level. Back up. A mi yuh want old house come tumble down pon? Yuh nuh live wid yuh big gyal over deh so big and strong. So yuh want she fi come inna argument wid mi seh mi tek her man? Popeye, yuh shoulda know better. If mi did want yuh, mi woulda get yuh before she. Gwaan over yuh yard. No, man, nuh seh dat, man. Yuh cyaan fi seh dat. Young girl over deh cyaan cook. Between mi and yuh, a pure fast food. A fast food bring him up so. Him come deh thin like a mi and him big. Pay $5,000 food, $4,000 food. Mi cyaan manage it. A old man like unu mi like.